Wadidaw, lihat teman-teman, di sini ada banyak sekali mobil bus warna-warni ya. Ada warna kuning, warna pink, warna hijau, dan juga warna toska teman-teman. Wow, lihat, keren-keren sekali ya. Ayo kita ambil satu persatu teman. Let's go. Kita mulai dari yang ini ya. Lihat teman-teman, di sini ada mobil bus warnanya ungu. Keren sekali ya. Kita taruh ke keranjang. Dan yang ini ada mobil bis Transjakarta. Lihat teman-teman, ini berwarna toska. Sangat gokil ya. Taruh sini. Dan yang ini ada mobil bis Lion berwarna merah. Sangat mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil bis Transjakarta teman-teman. Lihat, yang ini berwarna orange. Sangat gokil. Taruh ke keranjang. Dan yang ini ada mobil bis warna hijau. Lihat teman-teman, lucu sekali ya. Kita taruh ke keranjang. Yang ini ada mobil bis warnanya pink. Lihat, sangat keren. Taruh ke keranjang juga. Wow, lihat teman-teman, yang ini ada mobil bis Komang. Lihat, sangat gokil ya. Kita taruh keranjang. Yang ini ada mobil bis warnanya kuning. Keren sekali ya. Taruh ke keranjang juga teman-temanku. Wow, lihat. Yang ini mobil bis pelayanan SIM keliling. Berwarna putih. Sangat keren. Taruh ke keranjang. Lihat teman-teman. Yang ini ada mobil bis Citylink. Lihat, ini berwarna hijau ya. Sangat gokil. Taruh ke keranjang. Dan yang ini mobil bis Transjakarta teman-teman. Berwarna orange. Mantap. Taruh ke keranjang. Dan yang ini ada mobil bis warna biru. Wow, lihat, gokil sekali ya. Kita masukkan ke keranjang juga. Kita lanjut yang ini teman-teman. Yang ini ada mobil bis warnanya pink. Wow, lihat, sangat keren. Taruh ke keranjang. Dan yang ini ada mobil bis Garuda Indonesia. Berwarna toska teman-teman. Sangat gokil. Taruh keranjang juga ya. Dan yang ini ada mobil bis putih teman-teman.
bertuliskan Air Asia ya. Widih, sangat keren. Taruh keranjang. Dan yang ini ada mobil bus kota teman-teman. Yang ini berwarna kuning. Sangat keren. Taruh keranjang juga ya. Yang ini ada mobil bis warnanya ungu teman-teman. Sangat gokil. Kita taruh ke keranjang. Dan yang terakhir ada mobil bis Citylink. Yang ini berwarna hijau. Sangat keren. Taruh ke keranjang juga ya. Lihat teman-teman, keranjang mainan sudah penuh dengan mobil bis warna-warni ya. Kita lanjut besok lagi teman. Jangan lupa subscribe ya. Dadah.